Мужчина і жанчина стварыў іх. Катэхеза пра сям'ю айца Петра Білевіча. Пахвалony Jezus Chrystus. Witaję was wielmi serdecznie, dorogie słuchacze, gladacze Radio Maria. Maria, Jana z nami, Maci Bożeja. Jana z nami przeżywaje ten wielki post. Janaż stajała pod krzyżem. Jana podtrzymywała swojego syna. Razem z nim pokutowała za nas, grzesznych. Ciepер my jak dzieci Maryi. Dzieci, jakich Jezus dał na krzyży. Ciepер my majem pokutować razem z Jezusem dla zbawlenia naszego i naszych bliźnich. Dawajcie, tak, trzeba pomolić się, aby tym, że zbawleni dla nas i dla naszych bliźnich. Osobliwa pomolimy się za tych, kto ciężko chwareje w szpitalach, gdzieś tam różne wirusy chodzić, ludzie osłabieni. Molim się, kap Maci Bożej wyprosiła zdrowie wszystkim chorym i molim się za tych, kto ciężko grzeszyć i nie umieje, chce, staraje się, ale gdzieś nie chapaje sił i może wiery, kap pokinąć grzech, kap pokinąć to jest to, co nie Bożeje i nie człowiecze. Niechaj Jezus spaszczy nam Ducha Świętego i Maryja niechaj zastupaje za nas. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. 3 razy witaj Maryja. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona ja tymi żonczynami i błogosławiony płod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Maci Bożeja, mali się za nas grzesznych, ciapер i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Witaj Maryja, pełna ja łaski, Pan z Tobą, błogosławiona ja tymi żonczynami i błogosławiony płod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Maci Bożeja, mali się za nas grzesznych, ciapер i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Witaj Maryja, pełna ja łaski, Pan z Tobą, błogosławiona ja tymi żonczynami i błogosławiony płod łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Maci Bożeja, mali się za nas grzesznych, ciapер i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, jak była sprzed wieku, ciapер i zawsiody i na wieki wieczne. Amen. Jaki za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Amen. Amen. Ja znowu z krzyżem, drogie, wielki post. Niechaj będzie upierdzi krzyż Pana Jezusa. Krzyż, to znak zbawlenia, to znak poratunku. Dziękuję wielki za wasze komentarze. Ja tak samo wielmi raduję się, że ja z wami. Wielmi raduję się, że mogę dzielić się tym bogaciem wiery, katolickiej wiery, wiery Kościoła, bo to naprawdę wielmi wielka je bogacie. Wielmi. I ja już to kazał kiedyś dawno, że te katechezy nie zakończą się na pełno u tym stuleciu. Chopić tem różnych dumak na 300, na 500 stuleci. I jeszcze paśta nas będą wieści i uczyć, i pałtarać, i zaochłoczywać, i tak dalej. Ale się nie my. Wśród tych komentarzów byli 2 pytania. Chcę odkazać na te pytania i jednoczasowo poszerzyć ten odkaz. Krychu больше miało zrobić. I nagadywają, drogie baćki, mamy i taty, mocno podkreśliwają,
że гэтые katechezy dla dorosłych. Nie dla dzieci, tylko dla dorosłych. Wykluczna dla dorosłych. Dzieci nie powinny słuchać. Tym bardziej tej temy, jaką sionia podimiem. Про що будемо сьогодні казати. І, звичайно, заохочую, коли хтось хоче зателефонувати під час катехези, що ще запитатися, телефонуйте. Коли хтось хоче писати і те якісь питання, no to буду відказувати przez tydzień, тому що niemożliwe mnie czytać. Ale dzwonki тут mnie poobiecali, будуть mnie złuczać z wami, kiedy ktoś ci potelefonuje i będzie możliwość odkazywać. Pierwsze pytanie, jakie tu napisane było, про Wielki Post. Dobra, raduję się za to pytanie i takie siemiejne pytanie. Jeszcze raz podkreśliwają. Dla dorosłych больше za 18 lat. 18 plus. Nawet nie 16, nie 17. 18 plus to katecheza. Ja wiedаю, махчима, что дети уже в 13 годов больше ведают, чем мы будем тут размовлять. Может такое быть. Тем не меньше. Это для взрослых. Это для взрослых. Выключно для взрослых. Pierwsze pytanie. Czy обязана żonczyna, jaka karmić niemowla грудью, nie używać mięsnych straw u piatnicu? Odkaz zdaється prostym i on naprawdę prosty. Kiedy kormić грудью i naprawdę szmat energii, sił tracić dla tego, aby nakormić dziecko, a dziecko może i nie spać noczu, i zmuczona żonczyna, i takim stanie niewielmi dobrym i tak dalej, no to wiedajem, kiedy człowiek chory, w ogóle tak кажучи, to on zwolniony z postu u piatnicu. I on może jeść i usio. W tym liku i mięsne strawy. Tamu tu odkaz jest prosty, kiedy tobie potrzebna sił, kiedy ty naprawdę nie wysypajesz się, kiedy to lepsze dla twojego stanu zdrowia i naprawdę potrzebne tobie jeść mięso i po piatnicam. W danym wypadku, kiedy kormisz грудью, kiedy молоко tam wyrabatywał się i tak dalej, kiedy łaska, jesz mięsa, grachu nie majesz. Grachu nie majesz. Ale jest wypadki, kiedy żonczyna ciężarna, znaczy nie ciężarna, tu my każemy pra żonczynę, jaka ja kormić грудью, ale to tak samo dotyczy ciężarnych. Taka żonczyna po prostu wstrzymliwa jest od mięsa, bo tak chce i to jej może i czasami ciężka i nieprosta, ale to nie szkodzić na zdrowiu ni mamy, ni dzieciaci. No, kiedy to było przyczyną jakiejś tam szkody, choroby, wtedy trzeba jeść mięsa. Wtedy trzeba. Tak samo to dotyczy ciężarnych. Czemu ja сказав tak ciężarna? Tak, bo ciężarna żonczyna u jej tam usio inaczej pracuje w organizmie. Wiecie, na kolki ja wiedaju, a czytają tak samo literaturę medyczną, a tym bardziej związane z etyką i z moralą chrześcijańskiej, to tak składana usio odbywa się w organizmie żonczyny, że ciężarna się ta nie choroba. Uwaga, to trzeba mocno podkreślić. Ciężarność to nie choroba. Ale może być jak raz u piatnicu taki stan u żonczyny, słabości, jakiejś tam nie wiadomo że jej prosto chce zjeść kusoczek mięsa, kołbasy ciężarnej. Zjesz. Grachu nie będzie. Bądź spokojna. Choć to nie choroba, ale twój stan.
jest taki, że on jakby przymuszywa ciebie zjeść. I Kościół każe, możesz. Bo właśnie ten stan naprawdę ciebie. Pamiętaj to. Pamiętaj, bądź spokojna. To tak krócienько про ten post dla tych, kto kormić grudziu, dla tych, kto ciężarny, tego chopić. Tym nie mniejszy, ja zawsze кажу, kali możesz paściться, popaści się w piątnicę. Ja zdrowy, wiecie, dziękuj Bogu, zdrowy, tak. To i mnie tak samo хочеться mięso jeść. No jak zdrowy, to mnie trzeba odkazać, nawet kali хочеться. Nie jem, zwyczajno, nie, absolutnie. A tym bardziej, kali taki stan jak ciężarność, czy kali żonczyna kormić niemowla, swoje niemowla grudziu, można. I drugie pytanie. Wy na pewno czytali, kto tam глядел w internecie. No ciekawa, że ciapiera ojciec Piotr skaże. Nie ojciec Piotr, ja zrazu chcę сказać. Co każe nauka Kościoła, a później krychu medycyna. Tak. Zwyczajno, ja nie mają prawa, ja to wiedаю, to nie mojej kompetencji, kazać coś ze strony medycyny. Medyki mogą pokrzywdzić się. A co Jan tam każe? Uniwersytetu nie zakończył, egzaminów nie zdawał, nie praktykował jak lekarz i tak dalej. Tak, to prawda. Możecie tak сказать, możecie oburać się, może nawet i pokrzywdzić się, ale za czym? Ogólne wiedzy mają się, po pierwszych. Po wtorых, no, mnie jakby tak сказать, посzansowała. Zустрічав ja w swoim życiu różnych lekarzy z mnogich krain świata. Z Rosji, z Białorusi, z Polski, z Czechii, z Germanii, z Francji, z Italii, z Ameryki, z Meksyki. Kto tam jeszcze był? Nie pamiętam, jeszcze byli. I różnych specjalistów, i profesorów. I wielmi ciekawo było mnie z nimi rozmawiać, bo trochę te sprawy takie życiowe, jak zeta być, jak radzić młodym służeńcom, czy w ogóle służeńcom, jak to jest naprawdę taka sytuacja, taka, siaka i tak dalej. I jakiś tam opyt jest, jakiś chociażby opyt nauczny, nawet nauczny, tam już to nie praktyczny, ale nauczny. Choć, słuchajcie, wiedajcie jak światar, to ja słuchaju nie odnusiamiu moich siabrów, tak? Ja mają siabrów i to ich siamia i ja ich słuchaju. Ja słuchaju i czuju i rozważaju nad tym, że każą mnie jak świataru sotni, a może ciapier już 1000 siemiał, że jany każą mnie jak świataru sotni i 1000 siemiał. Znaczy w opyt ichni jany mnie pierdają, rozkazywają i w opyt hety negatywny, drenny i w opyt dobry, taki Boży, radosny, ludzki. Ale jeden i drugi mógł ja poczuć niejednojczy w kole siami, jedno i drugo i trzecie i soto i dwóch soto i 5 soto i tak dalej. Heta dozwalaje mnie kazać pro heta, bo kiedy my żyjemy w swojej siami, to zwyczajno, my opieramy się na siamiu w opyt dziewczyny, czy tam żonczyny, mężczyzny, męża, żonki w ich siemiach, jak to było odkryto, tak jak skażam świataru, nie musimy skażam pro różne problemy, nie musimy, daleko nie musimy, nie.
a światu rozkażą krychu больше, albo namnoga больше. Boś tak хочу jakby pradusłowie do tego pytania, jako jest, bo pytanie dziękuję za jego, dziękuję, wielmi ważna dla nas usich. Ja jego rozszerzu to pytanie. Majem jeszcze czas, pośpiejem. I tak, ja przeczytаю z początku pełnością to pytanie, jako ja sobie zapisał na listoczek. Dziecię narodziła się przez ekstranne кесарева сячэнне. Пасля гэтага нельга 2 гады цяжарыць, каб не разышліся ўнутраныя швы. Ці з'яўляецца грахом ужыванне ў гэты час кантрацэптыўных сродкаў? Отказ mógłby być одним сказом. Literalnie один сказ. I отказ будет gotowy. No ja chcę больше сказать. Гэта pierwszy skaz, jaki chcę zrazu сказать. Jak wuczyć Kościół? Weźmijcie na przykład, no do tego dojść ciężko, humane vitae papy świętego papy Pawła VI z 1968 roku, ale można wziąć bliżej dokument Katechizis katolickiego Kościoła, punkt 2370, 2370. Tam jest odkaz na to pytanie. I odkaz jest taki. Nielga nikoли nie używać nijakich kontraceptywnych środków. Nikoli. Nijakich nikoli nielga. Nijakich nikoli nielga. Rozumiecie odkaz? Nijakich nikoli. Tut żanczyna a winszuję, kiedy jest niemowla, z narodzeniem waszego dzieciaci. Winszuję was, niechaj Bóg błogosławi wam i mężu waszemu. Tu żenczyna daje konkretne zapytanie i tu tę czastku pierwszą tego zapytania. Dziecię narodziła się przez ekstranne kесареwe sieczenie. To powinno być do lekarza. Ekstranne je potrzebne, niepotrzebne, jano było i tak dalej. Ekstranne, ja rozumiem, jano było potrzebne. Ale kесареwe sieczenie. Na żal, ja chcę tak rozszerzyć to pytanie, usiej jakby słowy, a po osobku. Tu już zrozumiała ekstranne kесареwe sieczenie. Ale na żal, u nasz czas, już nie skażu mnoga, ale zanadto mnoga, niemała żanczyn, jaki ja prosiać lekarza, zrobijcie mnie kесарево, ja nie chcę boli. Słuchajcie. Cichota dobra. Wiecie, nasze ciała to celesność. My cały ja. Ja to ja. Od tut wołosinki od tej aż do stopni moich to ja. I naruszać to celesność na swoją osobistą prośbę, pareszcie mnie nie tam, bo mnie będzie bolno, ale przy nie było, kap nie było bolno. Одно, что можем сказать от боли в природах, слава Богу. У наш час, в 21 wieku, дорогие, 21 wiek. Nie кажите мне про то, что было в 19, в 10 wieku, ili jeszcze kaliście tam. W 21 wieku. Od boli przy narodzeniu dzieciaci nijaka żenczyna nie pomieraje. Patrzcie z tego. Ta, ból jest. No nieśmiertelna. Nieśmiertelna. I Biblia każe, Słowo Boże że to ja ból narodzenia. To jakby kara
za grzech pierworodny. Dlaczego? Czemu uciekać od tego, co Bóg przypisał, że tak powinno być? Ja pytam się, czemu wyprawiać Boga? Wiecie, оказывается, что фальшивым есть psychologiczny подход, фальшивым психологи это кажут, фальшивым есть психологічny подход, что колись так казали, что лепш нараджать без стресу для dzieciaci. Значит, кесарева, дитё достали и все добре. Bo argument, bo kiedy ono normalnym płcią narodzaється, to jemu ciężko i pierwszy wielki stres, no a oprócz tych stresów, jakie miał tam w utrobie mamy, pod sercem mamy, bo maje tam, nie będzie może podrobności, ale tam ktoś ci może takie przydumać, że nie wiadomo ile, skolki tam stresów i tak dalej, że my tam niesią jeszcze z tego życia utrobnego i procze, no tam wielmi szmat można tu nadumywać. Ale tu przyrody, każem konkretna. Оказывается, что этот стресс родовый, no dla żonczyny samo sobie, dla dzieciaci, i on wielmi korzystny. Wielmi. Pod mnogimi momentami. Nawet immunitet. Nawet później dla przenoszenia stresowych sytuacji w ogóle użyci. I to jest tu dziecię jakby narodzaється naturalnej drogą. To jakby dla jego wyzwolenia. I on wyszedł z ciężkiej sytuacji. I później, kiedy jego dają mamie, a teraz sława Bogu częściej i częściej dają zrazu после родов, i to prawilne. Tak było w XIX, XV, X, pierwszych wiekach, tak było spokon wieków. Tylko my takie umne, w kawyczkach, w XX wieku przydumali, żeby zabierać od mamy dziecię, jego zwieszywać, tam obsledować, a potem tylko czasami na żal raz dzień albo dwa przynosić mamie. Oś heta da, heta straszna. Heta straszna. Da, aż straszna. A kali, heta dziecię narodziła się z trudem, z bólu, potem ten kryk pierwszy tego dzieciaci, niewymuszony, a prosto, bo chce zakrzyczeć i zakrzyczało. I potem kładą ci na gruź mamy. Jeszcze siły mamy nie ma, siły wsiady dała na to, jak narodzić, ale on już wiedaje swoją mamą, to dziecię. I to taka łaska, taki dar. A przy kesarowym sieczeniu się to dziecię pozbawiaється. Jest słabiejsze. Jest namnogo słabiejsze. My jakby jego osłabляем immunitet i wszystko inne. A tu ciekawe, że lepsz z trudem, lepsz z bólu. Inaczej kazał, że lepsz z krzyżem. Nie bój się krzyża. Kiedy to tylko od ciebie zależy. Kiedy możesz narodzać, tak, naturalnie, po przyrodzie, narodzaj tak. Nie bój się, nie uciekaj od tego. Bo to najlepszy sposób. Z Jezusem, z krzyżem, z Matki Bożej. Tak najlepszy. To ze strony dzieciaci, a ze strony żonczyny, tutaj skażu przykład jednej семьи, konkretnej, pro jaką dumają, a sustrzekał się z mnogimi tak samo innymi. Przykład taki, nie z Białorusi, skażu tak, że to było w Białorusi, jak nikt nie sumniewał się, że to możliwe gdzieś tam w bogatejszych krajach świata. Nie, dobro możliwe, pałsiul i tu mnogo mają naszej Białorusi dobra. I właśnie, żonczyna naradzała przez kesarowe sieczenie. Pierwsze dziecię, drugie dziecię. I na trzecie dziecię sustrzegła ginekologa, lekarza
jaki сказał, a czemu ty naradżała przez kejserowe sieczenie? A, bo tam no, fizjologiczno sztości tam nie tak, ta. I это ginekolog лекар, Людмила ее зовут, по имени Людмила. Дальше не буду казать, а не участвование в фамилии Хопич. Лекар, ginekolog Людмила. I ona każe, no to dawaj, obśleduję ciebie, ja poгляжу, może zachoczysz rażać prosto takim естественным путем, takim no, naturalnym, przyrodnym путем, drogą. A ta женщина każe, ale lekarze сказали, что нельзя мне. No, to niemagczyma i tak dalej, to już все, najlepsze to jeszcze chcieliby truby podwiązać i sterylizację zrobić i tak dalej, i tak dalej. Już to tak samo jest wielkim grzechem, sterylizacja, truby podwiązać i tak dalej. To все wielki grzech, jak pamiętać. Усялякое, przeciwzaczateczne, nie tylko środki, ale действия jest grzesznymi. Zawsiody. I ta женщина, лекар, уговорила, так скажем, эту маму, яка чекала уже третьего. Ну, хоть, да, пошли на обследование. Пошли. Обследовались. И она каже, спокойно можешь рожать. Звичайным путем. Але ж вы, там есть это, еще, она разорвется, и оно там и такое, сякое. Это лекар, Людмила сказала, я даю гарантию. Я беру на себе всю отказность. Но отважный лекар так сказала. Всю отказность беру на себе. Я тебе доведу до родов, я буду с тобою опошний месяц, чи там навіть 2 місяці до родов. Я тебе помогу, я тебе подрихтую, як ти повинна рожать. И что вы думаете? Rodziła naturalnym sposobem. Jak później ta mama świadczyła. W pryncypie ona сказала. Pierwszy raz ja rodziła, kiedy trzeciego rodziła. Ja odczuła tę wielką radość rodów. Ból, cierpienie, pokuty i wypłysk radości. Tak jak Biblia nam każe. Kiedy żonczyna naradzaje, ból, ale kiedy narodziła, to już zabywaje про tę ból, bo jest dziecię, bo jest to, na co ona czekała 9 miesięcy. Jest to, co ona wielmi pragnęła, żadała. Ta radość jest w miliony razy большая. I dalej, chcę zakończyć про tę семью. Яны jeszcze rodzili, після tego trzeciego jeszcze 5. 5 dzieci. I kiedy ja niedawno rozmawiał z baćkiem tej семьи, кажу, słuchaj, ja już nie wiedаю, koliko u was dzieci, tam 4 zdaється. A on odkazuje mnie, ojciec Piotr, 5. No boż Bóg nie dał. Z takim, jak mnie to spodobało się, boż Bóg nie dał. Jakie świadczenie. Nie to, że jakby skazali tam inni, a jak często słyszę inni, oj, u nas 3 już, oj, nie daj Boże. Jaki Bóg, nie daj Boże. Nie daj Boże, kab żył ojciec Piotr, i on 6. Nie daj Boże. Dziękuję za to. Nie daj Boże. 4, 5, 6. Nie daj Boże. 3. Nie daj. Co my кажем? Dziękuję Bogu, że nie wiedajem, co кажем. Тому Jezus nam chudszej probaczaje. Probacz mu ojca, kiedy jego przybywali do krzyża. Bo jany nie wiedają, co robić. Probacz nam, ojcze, bo my nie wiedajem, co my кажем. Nie wiedajem. Głupstwo każam, nie daj Boże, daj Boże, cudownych dzieci, dobrych ludzi, daj Boże. Właśnie i pra tu się takie świadczenie, tak, że rozumieją i dziękować Bogu za lekarza, ginekologa,
Дзякаваць за іх працу, што яны умеюць і робяць дабро, ратуюць дзяцей, калі трэба экстранным кесаревым сячэннем. Дзякуй Богу. Так. Ну, жанчынам, да жанчын цяпер кажу, калі гэта не экстранна, калі гэта не на 100% патрэбна, прасіце, каб нараджаць так, натуральна, па прыродзе. Ты тады будзеш адчуваць сябе сапраўднай маці. І не аднаго, не дваіх дзяцей, але 3, 4, 5, усіх тваіх дзяцей, усіх. Не ідзіце за нелюдской модай. Так, свет, у якім жывём, ён вельмі, хоча сказаць адно слово, не скажу яго. Часта вельмі памыляецца, нават калі большасць, або якісьці там зоркі, або художнікі, або хтосьці там яшчэ знамениты, кажа інакш, не трэба ісці так безумна. Маеш сваю галаву, маеш інтэрнет, можаш знайсці столькі мудрых рэчаў, а ну калі шукаеш дурных, то знойдзеш і дурныя рэчы. Подумай, што табе выбраць, якую дорогу ісці, мудрасці або неразумнасці. Твой выбар. Ой, тут прабачце мяне, але трэба зноў прачытаць далей. Пасля гэтага нельга 2 гады зацяжарыць, каб не разышліся унутраныя швы. Лекары, прабачце. Не прабачайце. Воюйце са мною, воюйце. Бійце мяне, напішыце там каментары такія і сякія. Ну гэта міф. Міф, дарагая жанчына. Гэта міф, што разайдуцца швы. Гэта міф. Гэта павінна быць вельмі слабы арганізм і кожа якасьці такая спецыфічная, што там толькі дакранешся, разрываецца і так далей, або вельмі ненармальныя абставіны, каб разышліся гэтыя швы. Вельмі ненармальныя. 21 век. Чаму мы вяртаемся до 100 гадоў назад? Калі гэтыя швы сапраўды былі такімі, ну, пачці мы там шылі такімі, ніткамі, такімі, як мой палец, так? А цяпер усё яно, такія способы, такія добрыя, такі ўзровень медыцыны, не паўтарайце гэтага міфу, што разарвуцца унутраныя швы. Не паўтарайце. Увага! Вяртаемся да Людмілы, узгаданай. Гэта жанчына, лекар, гінеколог на пенсіі. Яна мае ўжо дастаткова гадоў і дастатковы вопыт. На гэтую тэму яна сказала канкрэтна. Вельмі канкрэтна сказала. У маім жыцці я прымала каля 10 000 родаў. Каля 10 000 родаў. Адна жанчына-гінеколог у маім жыцці. І толькі адзін раз на 10 000 родаў здарылася, што разрываліся швы. В ogóle, нават не швы, але разрывалася там матка, штосьці там здарылася такое ужаснае. І там, здаецца, швы таксама былі. Ну, дзякаваць Богу ж гэта здарылася не падчас, дзякаваць Богу, што ўсё закончылася добра, так трэба сказаць, але прычына гэтага разарвання жахлівая. Таму гэта толькі для дарослых. Бо не буду вам казаць, правды не буду казаць. Буду там вам, так як свет гэты вам показывае, все в таких цветочках, так хорошо, так чудесно, не бойся, мы тебе порежем, будешь такая красавица порезана, ай-яй-яй-яй-яй, радуйся.
Probaczcie za to, bo czasami nie mogę zrozumieć, czemu my nie думаем. Мужчины, я розумію женщин, їх можна обмануть просто емоціями, якимись там. Вельми, ми вміємо, ми відаємо, мужчини відають. Але в справі життя, здоров'я, оборони твоєї жонки, дітей, ти мужчина, будь мужчиною. Не дайся зводить обману. І постав жонці, не, дорогая, не роби так. Бо розорвуться шви. І тепер тільки для дорослих інформація, виключно для дорослих. Один раз у Людмилы, гинеколога, był wypadek, że rozerwali się szwy, łopnęło się tam. Из-за czego? Из-за того, что дурный муж побил свою жонку и пиналил ее ногами по животе, по дитяти. Добре в этом всем, что уже były blisko rody, uratowali i żonczynu, i dziecię. I żonczynu, i dziecię. To jedyny wypadek, kiedy rozerwali się szwy. I dalej ja nakażę, tylko w tym godzie ja przyjęła rody 3 żonczyn, jakie naradzali dziecię, 10 год і місяць, год і 2 місяці після кесарево сечення. Нічого не розірвалося. Все в порядку було. І все під наблюденням лікарів і так далі, і так далі. Міф. Міф. Розумієте? І хотілося ще сказати вам про контрацептивні środki. Дай Боже наступnym razem. Na sią chopić. Nie powtarzajcie mifów. Nie poddawajcie się mifom. My każemy pro naszych babuli, dziedul, że jany takie tam zabobony, prymiety i tak dalej. A u nas сколько takich, Boże mój, mifów wydumanych, nieoprawdanych, niesaprawdnych. Logika, подумай. Подумай. I хочу вам jeszcze na koniec poradzić, zwiernuć, znaleźć taki fond, nazywa się Odkryte Serce. Odkryte Serca. Odkryte Serce. Fond, jaki jest u Mohylowie, katolicki, on tam katolicko nawukujane pierdają i świadczenie mnogich się miał. Cudowno tam, Jany. Znajdziecie, na YouTubie znajdziecie Odkryte Serce. Tam majecie naukę, to jeszcze больше podrobiazna. Kościół katolicki i on wielmi rozumny i wielmi rozumno każe, nielga u nijakim wypadku, nijakich kontraceptywnych środków. Adzina je i saprawdna je i Boże je naturalny metod. Jak ty boisz się, że tobie szwy rozerwuться, jak ty wierzysz w takie mify, naturalny metod, naturalny, umiesz nadzieć na swoje ciała, umiesz liczyć, ciut matematyki, nie bój się, że zakończyła już dawno uniwersytet czy szkołę, nie policzyć krychu tam, pokorzystać się termometrem, pokorzystać się swoimi oczyma, prosto nabludać. Все zrozumiesz. Все cudowno będziesz wiedzieć. A utrzymać się dzień, 2, 3, tydzień, półtory. No słuchaj, no twój mąż nie jest na pewno podrostkiem, jaki każe, a ja nie mogę zdzierżyć się. To podrostki mogłeś tak głupo kazać. No twój mąż już mężczyzna. Co znaczy nie mogę? Pracheta, może następnym razem. Daj Boże, niechaj Bóg nam pomagaje. Niechaj daje nam mądrość, światło Ducha Świętego. Niechaj wiedzie nas o swojej lubowi. Bóg mądro stworzył człowieka. Tak polubił nas, tak cudowno nas stworzył. Nie ma niejako больше cudownego stworzenia jak ty, jak ja,
jak twój mąż, jak twoja żonka, jak wasze dzieci, jak wasze baćki. Дякуйте Богу, що ви єсть. Дякую вам, що ви єсть. Jeszcze raz do Maryi, один раз. Witaj Maryja, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławiona tymi żonczynami i błogosławiony płod łonia Twojego Jezus. Święta Maryja, Maci Boża, mali się za nas grzesznych, ciapier i u chwilinu śmierci naszej. Amen. Pan z Wami i z Duchem Twoim. Niechaj Was błogosławić Bóg Wszechmogutny. Krzyżom Was błogosławiają. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Pochwalony Jezus Chrystus. Daj Boże do następnej zustreczy przez tydzień. Mужчина і жінчина створив їх. Катехеза про сім'ю Ojca Piotra Bielewicza.